Se pourkwa mo rev pou Lil Moris di 21em siek, se ki nou tou, ki nou politisien, ki nou bann operater ekonomik, ki nou sinpleman manm de lasosiete sivil, nou pran a ker met an pratik dan nou pei sa ki Lepap Franswa apel enn ekolozi integral. Savedir enn model de devlopman ekonomik ki kapav integre trwa dimansion e fer avans sa trwa kiksoz la ansam. So premie dimansion, se laproteksion de nou lanvironnman. Par exanp, pou nou dan Moris, ki pou prodwir nou lelektrisite, nou aret depann zis lor sarbon ek petrol, ki tre polian, e nou ogmant nou kapasite depann lor bann enerzi renouvlab kouma soley, kouma labriz, kouma bagas, kouma nou finn koumanse. Par exanp osi, nou bizin atantif a lantretien sistematik de bann laplaz, nou lagon, nou larivier, nou bann drin, pa les zot polie sa kantite la, e met dimoun an danze, e met lindistri touristik osi an danze. Enn lot lexanp, par enn langazman konkre pou bann prodiksion bann frwi e legim ki pa vinn toksik par bann pestisid simik, bann fertilizan simik, me ki gagn enn vre kalite. Sa lekolozi integral la, li bizin osi inklir seki nou apel enn lekolozi imenn. Savedir ki devlopman ki nou pe rode bizin viz le devlopman imin bann dimoun, e pa zis devlopman ekonomik bann rises. Dimoun pli inportan ki rises. Dimoun an bonn sante, dimoun ki finn bien forme, dimoun ki ena bon mantalite, li pli inportan, li gagn plis valer ki lakantite rises ki ou kapav prodwir. Par exanp, se pourkwa nou bizin devlop enn ledikasion ki pa zis favoriz aprann par ker, me ki donn bann zenes enn kapasite refleksion, enn sans kritik, enn ledikasion ki aprann bann zelev ki manier zot bizin respe e dialog avek bann dimoun ki ena enn lot kiltir, enn lot larelizion. Devlop osi enn ledikasion sexiel ki tenir kont bann valer imenn e pa zis lanatomi, par enn politik de planifikasion de nesans ki tenir kont osi sitiasion kot nou pei finn arive azordi. Par exanp, lepok lindepandans, ti ena sirpopilasion e ti bizin limit bann nesans. Azordi, popilasion Moris pe diminie e bizin ankouraz bann paran gagn enn tipe plis zanfan. Sankwa, nou pou gagn enn sosiete ki bien dezekilibre. Savedir enn sosiete kot bann dimoun ki kapav travay, napli pou sifi pou sibvenir bann bezwin de bann dimoun, bann personn aze. Sa devlopman imin la, li inklir osi lareabilitasion de bann frer ser toksikomann. Pa zis pini zot, met zot dan prizon, me swagn zot, fer zot redekouver zot valer, lagrann valer de zot limanite, tret zot kouma enn malad e remet zot debou. Anfin, lekolozi integral, li koz lanvironnman, li koz devlopman imin de personn e li inklir osi enn solidarite aktiv anver bann pli vilnerab de nou sosiete. Nou kapav dir li enn ekolozi sosial. Par exanp, dan nou pei, pa zis konstrir bann lakaz ki dimoun mizer pou kapav aste atraver bann loan spesial, atraver bann kondision spesial, me osi, kan nou konstrir bann lakaz, anou fer enn tipe irbanism sosial. Savedir, nou, ant bann lakaz ki pe konstrir, nou met enn tipe lespas ver kot zanfan kapav zwe, nou met enn sant, nou met enn lanplasman pou enn farmasi, pou enn ti laboutik, pou dimoun kapav gagn fasilite. Met debout osi pou bann dimoun, pou bann formasion pou adilt, pou bann dimoun kapav repran konfians dan zot mem, dan zot kapasite, kapav gagn enn travay adapte avek sa bann kapasite ki zot ena. Sa ki mo apel lekolozi integral avek so trwa dimansion, se enn manier exprim sa gran defi ki devan nou e ki nou bizin releve. Kan mo koz ekolozi integral, mo pa pe rod diminie linportans d'enn devlopman ekonomik ki kapav adapte a bann sanzman ki pe deroule dan lemond. Sa ki mo pe swete, se ki tou lefor ekonomik neseser kapav pran kom premie obzektif met an pratik sa lekolozi integral la. Parski le but d'enn lekonomi, se pa zis prodwir plis rises, plis kas e met an ta. Laprodiksion de rises, se enn mwayin, se pa le but. Le but, se enn devlopman ki protez nou lanvironnman, ki donn posibilite bann dimoun devlope, devlop zot kapasite, e ki met an pratik enn solidarite konkret avek bann pli pov. Pou nou kapav relev sa defi la, li pou demann nou non selman reviz nou politik ekonomik, me osi sanz nou manier viv, nou mod de vi, vinn pli solider, donn priyorite lavaler imenn avan lavaler de larzan e protez, swagn nou lanvironnman. Sa nouvo mod de vi, li baze sir de prinsip bien sinp ki nou bizin gard dan nou leker. Le premie, se ki sa bout later kot nou pe reste e ki apel Lil Moris, Bondie finn donn nou li pou li vinn nou lakaz kominn, kot sak abitan kapav gagn so sekirite e kapav devlope imennman. Lil Moris, li pa zis, kouma dir, ladision de tou bann propriete prive, kot sakenn dan so kwin gagn drwa fer seki li kontan. Lil Moris, se enn leritaz ki nou finn resevwar e nou responsab gard li an bon eta pou nou kapav transmet li a bann zenerasion fitir. Nou pa gagn ledrwa explwat li, abim li, pou nou tir enn pli gran profi, e apre sa nou dir, "Après moi le déluge." Deziem prinsip, se ke bann dimoun ki abit Lil Moris, se bann frer, bann ser ki Bondie finn donn nou pou nou viv ansam dan sa gran lakaz kominn, kouma nou dir, pou ki nou kolabor ansam, pou nou asir le bien komin de tou bann abitan. Mo pa gagn ledrwa zis pans mo prop devlopman e dezinteres mwa avek le sor de bann lezot, espesialman bann pli vilnerab. Pa bliye, parmi bann premie kestion ki Bondie finn poz nou, se, dan Labib, "Ki to finn fer avek to frer?" Sa kestion la, li pe rezonn pou nou azordi ankor.